qaib yog ib tug tsiaj nyeg. Raug xaiv los mus ntes xyoo 10 ntawm 12 tug tsiaj. Raws li kev ntseeg, txhua tus yug los mus rau qaib xyoo, lawv kuj yug tau los zoo nkauj zoo nraug, nyiam tu lawv tus kheej kom zoo nkauj, muaj tswv yim rau ntau ntau yam, xyaum yam twg los xyaum tau yooj yim, siab zoo, nyiam zoo. Lawv kuj nyiam kom lawv tus kheej no zoo nkauj zoo nraug. Cov txiv neej uas yug rau qaib xyoo, lawv nyiam pw ntxov thiab sawv ntxov. Lawv kuj paub nyob rau sab ntsuj plig, txuas lus nyob rau sab tod. Lawv kuj paub ntxuj sia ntuj lus. Lawv nyiam tham lus nrog rau lawv tsev neeg. Thaum sib ntsib lawm, lawv tes dej num yog mob siab, tu tej me tub me nyuam, hais txog ntawm tus niam tsev. Ntau zaus lawv kuj nyiam nyob rau qhov chaw kom muaj hnub ci, tu lawv tus kheej kom zoo nkauj zoo nraug. Lawv kuj muaj tus cwj pwm coj zoo. Txhua txhua zaus thaum lawv nyob ze lawv tus txij tus nkawm los yog nyob ze lawv cov neeg, ces lawv kuj tsis nco qab ntshai dab tsi, lawv siab kuj loj. Lawv kuj nyiam hu nkauj, kho kom lawv lub suab kom zoo. Lub sij hawm tsis muaj dab tsi ua, nws kuj nyiam tu nws tus kheej kom zoo, tab sis nws kuj yog zoo nkauj zoo nraug ntiav. Ntau zaus lawv kuj nyiam nyob qhov chaw kom muaj neeg coob, muaj tus tswv coj tus tswv kav. Qhov no kuj yuav ua rau lawv nws kuj tsis nco qab ntshai dab tsi. Lawv kuj nyiam tham lus ua ke tib si thiab. Yog yam twg lawv tau ua lawm lawv kuj tsis nyiam swb thiab tsis nyiam nyoo leej twg yooj yim. Tus yam ntxwv ntawm cov neeg uas yug rau qaib xyoo, muaj me tub me nyuam muaj poj muaj sev lawm los lawv yeej tseem nyiam tham hluas nkauj thiab tham hluas nraug, vim lawv kev zoo nkauj zoo nraug nyob rau sab nraud. Txoj hauj lwm uas tus niam tsev nyiam ces yog tu me tub me nyuam, saib me tub me nyuam kom tsis txhob raug mob, nrhiav rau tej me tub me nyuam noj. Txoj hauj lwm twg yog lawv tau ua lawm, lam ua lam khwv los kuj tau noj. Tsis muaj ib pob loj loj khaws cia los lawv yeej txaus siab thiab txaus noj txaus haus. Ua lag luam los tau, zov keeb kwm los kuj tau, zov me nyuam los zov tau zoo. Dhau ntawd mus lawm, lawv ua tub ceev xwm los kuj tau, lawv kuj nyiam ua liaj ua teb, kho plaub hau kom zoo nkauj, ua xib fwb qhia ntawv los yeej tau, ua ib tug tub rog tiv thaiv tau hauv ntej los tau. Lawv kuj nyiam nyeem xov xwm, xib fwb qhia ntawv los yeej tau, thiab nyiam pab lwm leej lwm tus. Qaib tsis tshua muaj mob, tsuas yog tau khaub thuas thiab hnoos txham. Khaub thuas dhau lawm ces nws kuj yuav txawj zoo, tsuas yog tau khaub thuas me ntsis xwb. Tus txij nkawm uas haum rau cov neeg yug rau qaib xyoo yog nyuj, nab thiab zaj. Tus txij tus nkawm nws tsis haum rau cov yug qaib xyoo yog nas, luav, nees thiab npua. Tus lej uas zoo rau qaib xyoo yog 4, 26 txhua lub hlis. Lub hlis uas zoo rau qaib xyoo txhua txhua xyoo yog lub 2 hlis, 5 hlis, 11 hlis txhua txhua xyoo. Tus lej uas muaj hmoo rau qaib xyoo 5, 7 thiab 8. Cov xim uas nws nyob nrog cov neeg yug rau qaib xyoo, nws tsis muaj teeb meem, yog xim kub, xim kas fes thiab xim daj. Yam xim ua teeb meem rau qaib cov neeg yug qaib xyoo yog xim ntsuab thiab xim dawb.